haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitihi ajmain, wa ila ruhi lil imamina Imam Syafi'i Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i, wa ila ruhi Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari wa jami'i masyayina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi sarrafa hadhil ummata bil manakibil aliyah wa manna ala ba'dihim bi ittila'i asrarihi wa ikhtara minhum bil wilayah. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin ma'danil asrar rabbaniyah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'i sunnatihi as-saniyah. Qala Allah ta'ala: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Bersama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita sehat, afiat, panjang umur, diberikan hidayah, taufik, diberi pertolongan, kembali kita bisa berhadir di tempat ini dalam bersama-sama beribadah, yaitu kita membaca amalan kita Ratib Al-Idrus dan membaca Maulid Habsyi, dan kita lanjutkan dengan pembacaan manakib dan pengajian ilmu agama. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkah aulia wassalihin, kita Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala meridai, merahmati kepada kita seberataan, dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan, yang kita niatkan dari kebaikan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita membaca sebahagian dari manakib imam kita, yaitu Imam Syafi'i radhiyallahu an. Nah, jadi di dalam fikih mazhab kita yaitu Imam Syafi'i, yang mana itu ikutan kita, fatwa sidin kita ikuti. Mudah-mudahan dengan membaca manakib sidin Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Imam Syafi'i radhiyallahu an, jadi nama sidin adalah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdu Yazid bin Hasim bin Abdul Muthalib bin Abdul Manaf. Jadi Imam Syafi'i itu berkumpul dengan Nabi di Kai Sidin yang bernama Abdul Muthalib. Abdul Muthalib. Imam Syafi'i sidin lahir tahun 150 Hijriah. 150 Hijriah sidin lahir. Sidin lahir di Palestina, di Gaza. Nah, nang sekarang ini
diperangi oleh Israel nih. Nah, mudahan diberi kemenangan oleh orang-orang Palestina, diberi kemenangan, dibinasakan nang musuh-musuh Allah orang Israel kematian nya mudahan lah. Di Imam Syafi'i ini di dalam kandungan ibu Sidin itu selama 4 tahun. Nah, 4 tahun kandung. Namun kita biasanya kan lah ibu-ibu mengandung berapa 9 bulan 9 hari lah, setahun tak abut tam sudah tak anak memikirkan 4 tahun di dalam kandungan ibu Sidin ya. Nah, lagi lahir. Jadi apabila ada orang bisa lebih sampai setahun, 2 tahun, sampai 4 tahun, nah itu karena diberi anak. Sidin hafal Al-Quran itu ketika umur 7 tahun sudah hafal Sidin Al-Quran. Namun kakak-anak ini 7 tahun Iqra kan belum bisa lagi lah, alif bata bisa kali bisa lagi. Imam Syafi'i hafal Quran sudah umur 7 tahun. Umur 10 tahun Sidin hafal kitab Muwatta, itu karangan Imam Malik, itu tebal kitabnya, hafal Sidin lah. Umur 15 tahun Sidin sudah menjadi ulama besar dan diizini oleh guru-guru Sidin untuk berfatwa hukum. Jadi Imam Syafi'i itu Sidin mengaji Al-Quran, membaca Al-Quran sehari sahatam. Nah, sehari sahatam Sidin lah, 30 hari 30 hatam. Bilanya bulan Ramadan Sidin mengaji sehari itu 2 hatam. Jadi bilanya sebulan 60 hatam. Kita sahatam bisa ada tong bisa lah. Mudahan aja kita nih bulan puasa nih, para bulan puasa lah, nah, mengisi waktu kita dan mengaji. Jadi kita nih jauh benar lah, kita mengesahkan saja, mudahan kita dapat berkah kehidupan kita nih berberkah. Jadi ada di antara kemuliaan Sidin, di antara sifat kemuliaan Imam Syafi'i, Sidin bersifat sahak, bersifat pemurah. Sidin luar biasa pemurahnya Sidin lah. Jadi pernah disebutkan ketika Sidin berdakwah nih, dipinta oleh Raja Yaman ke Yaman. Sidin berdakwah, dipinta, sudah selesai berdakwah bulik Sidin, lalu raja nih menghadiahi Sidin berapa 10.000 dinar. Nah, duit bahari. Dinar itu dari emas, jadi 1 dinar itu sama dengan 4 gram emas. 4 gram emas, nah, itu 1 dinar kurang lebih lah 4 gram emas. Jadi 4 gram kali 10.000 dinar berapa jadinya tuh? 40 kilo emas. Dibari raja sini 40 kilo emas. Berapa ini emas harganya? 1 juta. Nah, 1.500.000 lah. Anggap 1 juta aja, 1 juta aja anggapnya lah. 1 juta kali 40 apa tadi? 40 kilo lah, 40 gram. Nah, itu sama dengan 40 miliar duit kita wah ini. Itu 1 juta aja harganya lah. Nabi lagi 40 miliar Sidin diberi raja. Duit tadi sampai ke rumah kah? Kada. Di jalan Sidin menyuruh kawanan Sidin membuka tenda rest area nih.
ya jadi siapa nah hendak amas kasinian jadi datangan ya orang nah jodohnya sidin lah sarawak jadi jodohnya sidin habis kedua lagi sidin membawa ke rumah boleh ke sidin ke rumah jadi tersebar ini kabar nih viral nih artinya Imam Syafi'i berbagi amas sampai ke telinga mama sidin belum sampai ke rumah lagi sampai ke rumah mengatoknya sidin rumah nih lah siapa biasanya ulun nih anak pian nih lah sidin napa aja sidin ikam nak jar orang ikam berbagi amas ya kah bujur aja sidin lah mbah mana amasnya habis sudah habis dibariakan lalu dibuka kenapa jadi ikam membariakan ulun mensedekahkan biasanya mbah mendengar mamanya mensedekahkan lalu dibukai dan mamanya sidin berucap dengan senang artinya senang mensedekahkan amasnya habis seandainya jasin ikam kada mensedekahkan amas ikam kada aku akui anak jasidin lah dengan mensedekahkan amas ikam anakku jasidin orang tua bahari lah jadi Imam Syafi'i ini imam kita sidin alim benar luar biasa jadi itulah yang kita umpatin di dalam tata cara ibadah Imam Syafi'i itu imam mazhab alimnya luar biasa sidin lah sidin sekali membaca aja hafal kitab namun kita beratus kali membaca hafal Jepang esok hari hilang dah kada hafal lagi sidin Imam Syafi'i saking alimnya sekali membaca aja ingat sidin lah hafal lalu jadi sidin diangkat jadi imam mujtahid jadi imam dalam fikih itu ada 4 yang pertama Imam Malik yang kedua Imam Syafi'i itu Imam Muhammad bin Idris ngaran sidin yang ketiga Imam Abu Hanifah dan yang keempat Imam Ahmad bin Hambal bahkan di dalam hadis Nabi sudah mengetahui tentang kealimannya Imam Syafi'i nih padahal Imam Syafi'i belum lahir lagi lah ada hadis Nabi jar Nabi alimun Quraisyun yamla'u tabaqan al-arda ilman paling alim jar Nabi suku Quraisy nang meliputi ilmunya luas benar di muka bumi ini itu belum Nabi menyebutkan seperti itu artinya ada Nabi kena dari umatku nang alimnya luar biasa dari suku Quraisy nah itu jar Imam Ahmad bin Hambal yang dimaksud orang alim tadi adalah Imam Syafi'i jadi Imam Ahmad bin Hambal ini mengakui kealimannya Imam Syafi'i jadi beliau wafat hari Jumat bulan Rajab tahun 204 Hijriah sidin tadi lahir tahun 150 Hijriah jadi berapa umur sidin tak 50 kurang lebih 54 tahun umur sidin lah mudah-mudahan dengan membaca manaqib sidin Allah Ta'ala menurunkan rahmat kepada kita seberatan amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Berkata Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari, dan jikalau ijtihad dua orang pada dua bejana air padahal berlainan ijtihad
dan masing-masing ia mengambil wudhu dengan air yang dizonkannya, dengan air yang disangkakannya akan sucinya. Ini halaman 27 kitabnya Sabilul Muhtadin di bawah. Jadi ini Jersidin ada dua orang berijtihadnya pada dua bejana. Ada dua buah ember misalnya lah, dua buah ember, lalu datang dua orang nih, lalu nang si A nih lah berijtihad jadinya nang ember nomor 1 air nang suci, adapun nang ember nang nomor 2 itu najis jinya. Nah lalu nang satunya pulang si B nih lah berijtihad juga, jadinya nang suci itu ember nomor 2, adapun nomor 1 najis jinya lah. Jadi masing-masing ijtihadnya nih. Ada dua orang tadi berijtihad masing-masing, jadinya aku mengambil nang ember nomor 1 karena ini nang suci jinya. Anang sikongnya aku je mengambil nang ember nomor 2 karena ini suci jinya lah. Nah itu boleh aja kalau berijtihad lah, tapi dengan dilihati dulu. Ini jinya baju nang suci, ada penang sebutingnya kada suci. Nah jadi berlain-lain ijtihad, ada nang memakai nang ember nomor 1, ada nang saikong mengambil ember nomor 2 nih. Masalah banyu inilah. Dan masing-masing ia mengambil wudhu, jadi masing-masing berwudhunya dengan air yang dizonkannya, dengan air yang disangkakannya akan sucinya. Maka tiadalah harus antara keduanya berikut-ikutan sembahyang. Jadi nang si berdua ini kada boleh berjamaah sembahyang, jadi sembahyangnya masing-masing aja. Karena amun si A nih mau umpati si B jadi imam batalnya, karena nang si B ini memakai banyu nang sangkaan si A tadi najis itu. Jadi bila nyenek itu keadaan masing-masingnya sembahyang. Itulah ini sampai ke sininya nih dibahas oleh Datuk Kelampayan lah masalah banyu. Nah, amun kita di sini banyu banyak mana panglah melimpah ruah. Ini kalau enang di daerah manakah ang banyu ituannya, jadi berdua bakawan nih lah. Lalu aku memilih nang ini lah jinjana nang suci, jakawan aku nang ini nang suci jinjana lah. Sudah kita masing-masing aja jadi lah. Nah masing-masing etikatnya, masing-masing ijtihad. Nah antara berdua orang ini kada boleh berjamaah hendak sembahyang masing-masing aja, karena berjamaah umpati karena kada sah berjamaahnya. Karena meyakini kawannya memakai nang najis, tapi kawannya aku makai nang suci lah. Nah ini masing-masing. Dan masing-masing ia mengambil wudhu dengan air yang dizonkannya akan sucinya, maka tiadalah harus antara keduanya berikut-ikutan, maksudnya berjamaah sembahyang nih, karena dietiqadkannya akan batal sembahyang tulinnya. Nah karena dietiqadkan diyakinkannya akan batal sembahyang tulinnya. Tulin itu kawannya, ini meyakini kawanku ini batal ininya, tapi jadinya kepada inilah. Tulinnya atau kawannya. Ini bahasa bahari tuh tulen. Jadi dua orang tadi berlain-lainan pendapat. Nah jadi masing-masing kada boleh jum memadahkan ikam salahnya masing-masing. Aku jeneng yang ini nah ikam terserah aja. Nah itulah jadi ihtilaf umat Nabi itu jadi rahmat aja. Kedua-duanya sah aja bagi dirinya. Nang kada boleh itu umpatan aja. Amun sembahyangnya masing-masing baginya sah aja. Karenanya berkeyakinan banyu nang aku pakai nang suci, adapun nang pun kawan tuh jadinya kada suci. Jenang kawan kayak itu aja, banyu kan nang suci, banyu yang dipakai kawan itu ada suci. Sembahyangnya sah aja itulah aja. Dan jikalau ada mereka yang berlain-lainannya ijtihad itu 3 orang, misalnya bang ini orang bertiga nih, dan bejana air itu 3 buah juga,
embernya 3 buah, ada orang bertiga. Dan yang kena najis daripadanya 1 bejana, ada nang memadahi informasi nih dari 3 wadah nih sebuah nang terbuat najis. Nah, ada datang orang bertiga, niscaya haruslah bagi tiap-tiap seorang daripada mereka mengikut bagi seorang juga. Nah, jadi berarti 2 buah nang suci, sebuah nang kada suci, cuma kada tahu lagi sama bentuknya sudahlah. Karena tertentu pada hak dirinya bahwa bejana, bahwa wadah yang ketiga itulah yang kena najis. Jadi masing-masingnya berijtihad, aku makai ini nya, nang sikong makai ini, nang sikong makai ini, jadi sebuah sorongnya berwudulah. Nah, orang itu bertiga, berdua boleh berjamaah, sikong ada boleh, anu tinggal ikam sorongan aja sembayang. Pilih kena anu ikam bertinggal sorongan lah, aku aja nih berdua berjamaah. Karena mun kata tiganya mau 4 kita berjamaah aja jam 3. Nah, ada sah sikong tuh karena sikong kada sah, berdua sah. Amunnya tinggal sikong jadi sah jadinya nomor 2 nih, nang seorang ada sah aja sembayang aja sendirian. Nah, itulah sembayang sendiri seorangan nih, mah aja kok ditinggal ya kada bapak demi keselamatan tinggal sikong. Namun dibawa batal kena beratan. Demi keselamatan je tinggal sikong je lah. Sembahyang nih anu kada bisa sembahyang bertiga-tiga, kada bisa sembahyang, kita sembahyang berjamaah yo aja lah, ayo sembahyang berjamaah lah, ayo sembahyang anu jadi imam sikong lah, berdua nang membati di belakang nih. Sekalinya anu tikus lewat di muka, lalu na imam nih berpender, ada tikus di imam, nah berpender lah. Lalu nang di belakang nih managor, imam kada boleh sembahyang, kada boleh berpender aja lah. Imam jinya sembahyang kada boleh berpender jinya. Nah, dia pulang nang sikong nga, untung aku kada berpender aja lah nang di sikong nga. Nah, jadi bertiga-tiga batal juga. Nah, itulah. Jadi penting je belajar aja lah, hanya kada belajar ya nang tadi batal tadi. Sambil berpender sembahyang, nah batal. Dan jikalau ada mereka yang berlain-lainan ijtihad itu 3 orang dan bejana air itu 3 buah, dan yang kena najis daripada yang 1 bejana, niscaya haruslah bagi tiap-tiap seorang daripada mereka mengikut bagi seorang jua, karena tertentu pada hak dirinya bahwa bejana yang ketiga itulah yang kena najis. Dan jika ada mereka itu 4 orang, misalnya berempat nih lah, berjalan di tengah hutan nih berempat nih misalnya, dan bejana air dan bejana itu wadah lah, air pun 4 juga, wadahnya ada 4 buah, dan yang kena najis daripadanya 1 bejana, dari 4 buah itu sebuah nang terbuat najis. Nah, berarti 3 nang suci. Niscaya harus bagi tiap-tiap, sebanyak tiap-tiap lah bacanya lah, itu 3 kan bacanya lah, salah tak. Nah, niscaya harus bagi tiap-tiap seorang daripada mereka itu mengikuti bagi 2 orang jua, karena tertentu pada hak dirinya bahwa bejana yang 4 itulah yang kena najis. Jadi tadi kisahnya bertiga, nah bertiganya berjamaah, berdua mempati 1 orang, 1 ditinggal lah. Nah, kayak tadi juga misalnya. Dan apa bacanya, dan jika ada mereka itu 5 orang, nah ini misalnya berlima orangnya, berlima wadahnya 5 juga. Nah, ini pas-pasan wadahnya nih lah. Ini jikalau ini misalnya terjadi, jika ada mereka itu 5 orang dan bejana air pun 5 juga, nah, wadahnya 5, dan yang kena najis daripadanya 1 bejana, 1 nang ada terbuat najis, tapi kada tahu lagi nang mana. Niscaya haruslah, bolehlah bagi tiap-tiap seorang daripada mereka itu mengikut bagi 3 orang. Jadi bagi mereka nang berlima tadi
boleh bertiga mengumpati lawan seikong, jadi berempat berjamaah berempat, sikong tinggal. Karena menibuat akhirnya kadesah, karena pasti sikong terpakai nang najis. Karena tertentu pada hak dirinya jua bahwa bejana yang kelima itulah yang kena najis. Nang tinggal jangan menangis kalau yang aku ditinggal aja. Misalnya lah. Dan diketahui daripada yang tersebut itu bahwasanya yang terkemudian, yang terakhir maksudnya lah, daripada mereka itulah yang tertentu yang tiada sah mengikut dia. Jadi yang terakhir itu kada usah mengumpati, jangan mengumpati mereka tadi. Tetapi jika ada yang kena najis itu dua bejana, nang kalau tak buat najis bang dua wadah, maka harus bagi tiap-tiap mereka mengikut bagi dua orang jua. Dan jika ada yang kena najis itu tiga bejana, nah itu bacanya dua bejana, tiga bejana bacanya lah, maka harus bagi tiap-tiap mereka itu mengikut bagi seorang jua. Dan jika ada yang kena najis itu empat bejana, nah tadi wadahnya lima, empat nang kena najis, sebuting aja berarti nang suci lah, cuman masing-masing berijtihad, aku makai ini jinya, makai ini je lah. Tiadalah harus antara mereka berikut-ikutan sembahyang, jadi masing-masing aja sembahyangnya. Jadi ini ibaratnya nang banyu kada tapi ada nih lah. Nah, ini ada di daerah nang banyu ngalih bener. Nah, jadi ada ember nih, terbuat najis kah kada kah ajalah, jadi diperiksa dulu. Oh sudah kadeda, nah dipakai. Nah itu ngaranya ijtihad ngaranya. Jadi kalau kita di sini syukur alhamdulillah banyak nih, banyak wuduan bakaran sudah nyaman wudu. Orang bahari lucut wudu lah, banyu nih manggayung ke sumur dulu. Ini langsung naik ke banyu ke dalam rumah, nyaman sudah, tinggal menyukuri aja lagi lah. Syukur benar. Ini nyaman sudah, bertetapas nyaman, tang diputar aja udah. Jadi banyak waktu nang kosong orang bahari, nah bertetapas basikat itu gin orang bahari banyak nanya di wali beribadahnya. Aturannya orang ini harusnya banyak lagi ibadahnya lah, karena banyak sudah disiapkan alat lengkap sudah. Ini pian bertetapas pakai mesin, nang aneh lagi basuh piring pakai mesin. Ini ada juga, ada model kayak dalam harinya buat piring nanti ligat tak kalinya bas dibuka barasi. Ada juga piring ada orang menjual lah. Nyamannya sudah ini dah, tinggal beribadah aja lagi lah. Ini karena insyaallah kita nih malam Jumat lah, insyaallah nih malam Jumat ini nisfu Sa'ban ya, mudahan kita panjang umur sehat badan lah. Nah kita isi malam nisfu Sa'ban dengan amal-amal kebaikan. Membaca napa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sejumlah 2375 ya kalah jumlahnya nih, dan amalan yang lain-lain juga. Karena malam itu malam keampunan, Allah Ta'ala mengampuni hamba-hambanya yang minta ampun kepada Allah diampuni. Dan Allah Ta'ala memperhatikan lebih dari malam-malam yang lain di malam nisfu Sa'ban. Nah mudahan kita artinya diampuni dosa-dosa kita, kecuali ada bang jalan yang kada diampuni Tuhan jelah, yaitu orang yang mensekutukan Tuhan, orang yang percaya lawan dukun, diantaranya orang yang durhaka lawan kuitan jelah. Nah jadi sebelum malam nisfu Sa'ban berampunan orang-orang yang melajimi dosa besar, jadi beristighfar minta ampun, mudahan kita diampuni dosa-dosa kita oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Kemudian sahdan, nah sampai sini kan adalah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Masyaallah la haula wala quwata illa billah. Nah mudah-mudahan kita sebarataan sehat afiat panjang umur, kabul segala hajat kita sebarataan, amin ya rabbal alamin. Jadi ulun nih sekeluarga
meminta maaf, ampun, ada salah hilaf, nah, sebertanlah kita, jadi kita sebertan saling maaf-maafakan sebelum datang malam nisfu Sa'ban, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bisyirin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.